เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้เป็นเนื้อเรื่องพาร์ทสุดท้ายนะครับสำหรับส่วนสนุกของเรานะอันนี้ใช่ไหมนะครับคลิปนี้อุ้ยอ๋อมันมีเควสโลกเพิ่มอีก3อันนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนาะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับไปในเรื่องก่อนนะก็เนื่องจากว่าดีเลย์ไม่เป็นนะครับโทษทีโอเคดีเลย์มาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับอีเวนต์นี้มันเปิดตอนไหนนะวันอาทิตย์นะครับผมอัดนี่ก็วันเสาร์ไม่ใช่วันเสาร์ วันอังคารแล้วก็น่าจะตัดแล้วก็ลงภายในวันพุธนะครับเรียกได้ว่าดีเลย์แล้วดีเลย์อีกเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างครับช่วงที่ผ่านมาจริงมันก็ว่างแหละแต่ไปทำอย่างอื่นเนี่ยแบบว่าเลยไม่มีเวลามาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าวันนี้พาร์ทหนึ่งมันจะยาวนานขนาดไหนนะครับถ้านานเนี่ยเดี๋ยวจะมีพาร์ทอื่นที่เป็นมาทำ World Quest มาเก็บกล่องคงไม่มีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์ด้วยต้องไปทางไหนอะข้างล่างโอเคปุ่ม W กดไม่ค่อยติดละต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดแป๊บนึง เขาว่าเปลี่ยนคีย์บอร์ดหมายถึงเอาคีย์บอร์ดเดินกลับมาใช้คือส่วนมากคีย์บอร์ดไอตัวคอนแทคมันจะสกปรกแล้วผมต้องแงะออกไปขัดไปล้างแบบว่าล้างน้ำอะไรพวกนั้นเลยก็เลยแบบว่าต้องเปลี่ยนก็เลยมีคีย์บอร์ด2 อันเอาไว้สลับกันใช้ครับซึ่งก็ถือว่าโอเคได้ต้องซื้อใหม่บ่อยๆอันนี้เรามาอธิบายเรื่องคราวที่แล้วที่เราทำไปใช่ไหมYes, and to be completely fair, I'm the one who caused this terrible mess in the first place. What happened? Did Paimon miss something? Hello, you two. Lessig was just telling us what happened. Perhaps you should allow me to explain. ว่ามาเลย I'm afraid it was I who caused all this trouble in the domain. ล่อ Yes, it เอ was งล่ะ To be precise, I saw a most exquisite water orb at the entrance of the domain. It reminded me of an astrolabe my grandfather gave me when I was 7 years old. ลูกแก้ว I was น้ curious if it could rotate, so I reached out and touched it. ำแล้ว Little did I know that it was the core of this entire domain. What I เดี๋ยว mean นะ to คือแค่ say เอามือไป is, แตะมันก็ I ชิบ knew หายว่า something วอดแล้ว was เหรอเนี่ย wrong as soon as the ใช่เหรอ whole วะ place started flipping. It's not just your fault. I failed in my responsibilities as the caretaker โอ้ here. โห Oh, ระบบนี้ I knew I should have เซฟตี้ put ไม่มี the เหรอครับ core somewhere more secure. Oh, you mean the big ball of water at the entrance? Yes, that's the one. Anyway, after giving it some thought, Lessig has offered to perform some more repairs and maintenance to help support the domain. But we were concerned he wouldn't be able to handle it all alone. So Eula and I will also stay here to lend him a hand. ได้เลยครับ But don't be mistaken. I'm not doing this out of the kindness of my heart like Kale. My job is purely to monitor and ensure that Lessig doesn't cause any more trouble here. Oh! โอเค I don't think anyone's buying that anymore, Eula. Though I do remember that Amber mentioned we should just nod in เคย agreement เล่าให้ on ฟัง it ด้วยเหรอ like this. ดีจัง รู้สึกเหมือนจะเขินนิด You better not slack off today, Lessig. เปลี่ยนเรื่องได้ดี No, I'll get เปลี่ย right นเรื่อง to ได้ it. ดี Either way, Lessig is going to be in charge of making lunch for everyone today. จริงเหรอให้ผมทำดีไหมYes, I'll try, but ทำอะไรเดีย I'm not เลสซิ่ง sure ทำอะไร if ไข่ my เจียวไหม skills will prove satisfactory. What was that? ฮะ No, I mean, thanks everyone for giving me a chance to redeem myself. I can already feel new strength kindled inside me. Ha ha ha. No, maybe that's just the heat of the oven. Very good. But you should conserve your strength. Many parts of the domain are still in disrepair, so we have a lot to investigate.
Seems Adia has a little more pep in her step เรา after ยังเหลือ finding ชิ้น others ส่วน to อีก help ชิ้น do หนึ่ the งใช่ work. ไหมที่ยังไม่ได้ไปเอาปะ Now that you three are situated, we can focus on what the rest of us will be doing today. I'll go gather the others. We should get ready to leave as soon as possible. ครับไปเก็บชิ้นสุดท้ายใช่ไหมคือในนี้มันมีมอนด้วยนะ And ดูดิ there เมื่อกี้ she goes. At least she seems to be happy. Maybe this is how it feels to be in charge. คือที่ผ่านมาไม่ค่อยได้สั่งใครอะหรือสั่งไปแล้วไม่มีใครฟังเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอ้าวอะไรโอเคเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันคือโหเมื่อกี้ผมแบบใจแป้วแล้วถ้ามันนานผมจะต้องตัดพาร์ทเนี่ยโอ้แล้วไปยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดินเหรอครับมันไม่มี TP ตรงนู้นเลยอะมีนำทางได้ปะมัน400เลยนะ400 เมตรเลยนะอันนี้อะไรอะมันเป็นอีเวนต์นะผมว่าเป็นมินิเกมคือถ้าเรานั่งรถไปลงตรงนี้แล้วนั่นตรงนี้ไปเข้ามันก็ไม่วิวมันก็ดูไม่ค่อยเวิร์กเนาะชิบหายละมาไปทางปาละหรืออันนี้มันเส้นอันนี้มันไปไหนอะเส้นเนี้ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนไม่รู้เงินไม่ได้ดีกว่าเส้นนี้รถไฟ BTS ครับมันมีหลายสีนี่ไงไปไหนอะอ้าวอยู่ระหว่างการปรับปรุงเหรอก็คือเล่นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเยี่ยมเลยต้องวิ่งไปหรอไม่เอาดีใช่หรอโอ้ยเนาะชาร์จเลยตัดไว้ตัดคลิปดีมั้ยเอางี้ถ้ามันนานเดี๋ยวผมตัดคลิปแล้วแต่ถ้าไม่นานคุณก็จะได้เห็นผมนั่งวิ่งโดยที่มันมีวิธีที่ดีกว่านี้ละมั้งแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวค่อยรอดูแล้วกันแล้วมีพัซเซิลให้เล่นเยอะเลยนะแต่อย่างว่าครับผมไม่ได้มาเล่นให้ดูหรอกมั้งมันมีวิธีวิ่งที่มันเร็วกว่านี้แปลว่านี่ไงลืมไปเลย yeah Where are we going now? We're going to retrieve the last missing component. My working theory อันนี้เคลียร์ is ผม that the มีมาด้วยฮะ director listed on the sign has it. เวิร์กอยู่นะใช้คีราลาเนี่ย No details slips by our general. คียาก็มา What's a director? หรือใครคนหนึ่งนะลืม A director is a kind of job. The one we're looking for is named Zosimos. ต้องไปหาคนชื่อโซ Zosimos is ซิมอส responsible for managing everything that happens on the stage. เป็น Similar คน to ดู how แลเหรอ Adia คล้าย is แมเนเจอร์ปะ responsible for managing the. อ้าว The director doesn't get out much. But He's director. almost always cooped up in his treehouse making props or writing อ้าวคีย่าเมียน scripts. มาด้วยเลย But I'm trying to remember now. Where is that treehouse of his? Huh? You don't remember? Hey, จำไม่ don't ได้ forget. จำไม่ I'm just the mascot. อ้าวลืม I believe it's that way. ไม่ได้ทำแผนที่ไว้เหรอแต่นั้นอยู่บนนั้นนะแบบว่ามีเหมือนมีบ้านคนหรือสักอย่างอะ Though he might prefer to be alone, given he often has to move stage props, I suspect that he lives near the theater. And having a view of the entire stage would be useful when imagining a production's actual stage flow. So if I were him, I'd probably pick a treehouse over there. But how do you know which direction the theater is in? Simple. The overall layout and decorations look more exciting in that direction. Oh, good point! Why didn't I think of that? โอเคอ่ะเดี๋ยวน่าจะขึ้นไปโดยใช้รถได้ใช่ไหมได้ที่มันใช้ไม่ได้ครับบนนะเนาะนู่นเลยครับบนต้นไม้ไอ้บ้านต้นไม้เลยเดี๋ยวสับรางก่อนกล่องคือ15,000 โมลาร์เดี๋ยวนี้มันแบบ มันหาง่ายไปไหมอ่ะผมมีแบบ30 กว่าล้านแต่ก่อนมันหายากนะตอนเราเริ่มเล่นมาใหม่
โอเคขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหมเปิดโอ้ว้าวเดี๋ยวหัวฟ้าอีกแล้วเหรออย่าบอกนะว่าตาเรืองแสงอีกอะทุกคนเหมือนกันหมดเลย Where did that blasted automation mechanism go? สแตนดี้ The male actor standees are here, but where are the female ones? Who's that? ตาเรืองแสงเหมือนกันเลยเนี่ย Yes, Sosimos, 'tis I, คือเขาย้อมผมแล้วก็ใส่ How's that for a dramatic entrance? This is a ใส่อะไร surprise. นะI was sure you'd be. Curled What do you up want, in a fetal position, crying to ชิปแล้วผ yourself? มอยู่ดีผมก็ลืมคอนแทคเลนส์ Wow, what a fascinating little creature. Did you just read my mind? The name's Paimon? And no, Paimon's no mind reader. Just call it an educated guess. It seems everyone shares a similar opinion about you, Adia. I knew from the start that a managerial role wasn't for me. But I found my true calling now. As a mascot! เป็นมาสคอต Mascot? Is that a new มา role? สคอตมันไม่ใช่งาน I don't ง่าย remember ๆนะ casting you for that. Okay, enough about me. I'm just here to introduce you to some new friends of mine. ครับเนี่ยเคย่ามาละเมื่อกี้หายไปไหนมาวะงง And that's why we came to see you. Well, do you have the component that fell out of the central hub? I do. However, I'm afraid the incident has caused many malfunctions with the stage mechanisms, and I can no longer put on any performances. Okay, so you're holding the component ransom till we help you fix the mechanisms, huh? No, till we fix the stage, surely. I'd have thought he wants us to make some more props, no? Given that some of the standees are missing. Or maybe the component is broken and we need to fix it. You're all forgetting that the majority of his work involves writing scripts. I'll wager that he wants us to edit them. What has gotten into you all? What sort of person do you take me for, The component is safe and sound. I can give it to you now if you'd like. Although I was hoping that maybe you might be willing to อ๋อ help มันเป็น rescue my 3 โซน show. 4 โซน You're พอ a ดี big เลยเนาะ group. ที่แบบว่าเราต้อง I ไป have เอา lots of roles เก็บ to ของ fill. จาก It would really 4 ที่ speed up อะ the casting. A show? That sounds fun! I want to help! แล้วแต่ละที่ก็มีคนดูแล Also, หมดเลย truth be told, I've hit a bit of a roadblock in my script and was just thinking about how to move the story forward. And then you all showed up. Suddenly, I got my muse back. I don't know how to explain it, but something about seeing all of you finally helped me figure out how to continue my script. จริงเหรอ Huh? You mean that story you've been stuck on forever? Are you serious? You really think you can finish it now? Yes, really. Just give me a little time, and I'll write it all up. In the meantime, I'll leave things to you, Idia. Whoa! And he's off to write the script! ไปอย่างไวแล้ว Sosimos has always wanted to write an epic story about a thief and a mage. Apparently, he got the idea from some rumors that were swirling around, but he only got as far as writing the intro before writer's block set in. Why don't you all take some time for yourselves while I see what I can do? We'll reconvene after the director finishes his script. โอเค A ไม่รู้ว่า director, นานขนาดไหน my นะครับกลับ friends, มาแล้ว is a storyteller. And the key ingredient to every good story is inspiration. The moment I laid eyes on General Sangonomiya, inspiration hit me for a brand new character. The heroine was the missing piece of the puzzle. The rest of the story flowed naturally from there, and now it's finished. So please, take a look through your scripts, and we will tell this story together. ไหนดูสิอันนี้คือสคริปต์ของแต่ละคนที่ต้องแสดงล่ะ นี่สรุปเรามาทำอะไรกันเนี่ย Is everything clear? คือผมไม่อ่านเลยครับอ่านไม่ออก Director Zosimos, how do you pronounce this น้อง word? อ่านไม่ออก
จบละ Let me see. Ah, that's sojourn. It means to stay for a while. This is a very cute moment, so let's make sure that comes through in the performance. Oh, wait. There's another word I don't know here. It's okay, Klee. We can go through your lines together a few more times after this meeting's over. That would be most appreciated, Kaya. I had a feeling about you, actually. You seem to know a thing or two about character acting. Tell me, have you acted before? You're too kind. It's all in the script, really. It just rolls off the tongue. Oh, you think so? Well, you definitely have a knack for it. I've actually been looking out for someone with your talent. If I make it as a big-time director, then I can see us working together for the long term. Be sure to stay in touch, okay? You and I are gonna go places. What can I say? Sounds good to me. Great. Fantastic. Now then, please go through your scripts one more time. But don't just read the words. Remember my notes. And really let the character inhabit you. I need to have a look at the stage, so I'll leave you to it. If you need me for anything, I'll be in the big theater right in the center of this area. Wonder what the theaters are like here. Let's go check it out while everyone's still getting ready. ไปทางไหนอ่ะมันอยู่ข้างบนเหรอครับขึ้นไปปะได้ไหม Yep. ตามน้องไปเหรอนั่นไงมีเวิร์ลเควสเด้งมาด้วยนะครับก็อย่างที่ว่าเนาะถ้ามันนานเดี๋ยวผมเวิร์ลเควสเดี๋ยวมาอีกพาร์ทหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็ตัวมินิเกมด้วยครับกล่องนี้ก็ไม่เก็บเนาะต่อไปก่อนว้าวโอ้มันเชื่อมกันอย่างนี้เหรอแล้วถ้าผู้ชมเขามาเขาจะมาอย่างไงต้องไม่ผ่านทางนี้ปะอะไรอะน้องมาซ่อนเป็นป้ายโอ้ my god คือตรงนี้มันเหมือนเป็นคือถ้ามันผ่านบ้านของเมื่อกี้เขาชื่ออะไรนะผมลืมละมันก็ไม่น่าใช่ทางปกติที่คนปกติจะมากันใช่ไหมคนเขาต้องมาทางอื่นสิเนาะมันมีน้องอยู่น้ำเต็มไปหมดเลยอะน่ารักจังเราไปยังไงนะทางนี้ปะประตูโรงละครก็ไม่ได้ใหญ่นะครับคือจริงๆคนคงมาไม่เยอะหรอกต่อรอบอะไม่รู้ไม่มีคนมาหรือเปล่าเลย Where did it go? I put it right here. Hey, Zosimos! What you up to? Oh, it's you two. Please, come here. Feast your eyes on this stage. I designed it myself. โอเคก็สวยอยู่หรอกแต่ทำไมมาดูเล็ก So, directors have to design the stage too? ๆมันไม่มีคนทำเลย I'm no ordinary director. I take a more holistic approach. Directing, script writing, ทำทุกอย่างว่างั้ stage นเถอะ design. I do it all. ไม่ได้เป็นแค่ดีเรคเตอร์อย่างเดียว Sounds like a lot of work. Idea wouldn't be able to handle that kind of job. Idea has her work cut out for her too, you know. She's my one and only member of the audience, though she often criticizes my shows. Well, she just says what she thinks. You don't know how to write, or this is getting ridiculous. I think it's because I use preprints in a way that she feels goes against what they're intended for. But even though she's my harshest critic, she's also been my biggest supporter in a lot of ways. I guess you could say she's like my agent. I'm very grateful to her. I've always dreamed of being a director, but I've never had the chance until I came here. So, what did you do before you came here? Like I said, I dreamed. From a young age, every time I came home after a show, I'd go over the story again and again in my คนที่ mind. มีความฝันนะครับแล้วก็ Growing up, my ตอนนี้ก็ได้ biggest ท aspiration ำตาม was ความ to ฝันแต่ be ยังไม่มี a คนมาดู director. หรือมีวะผมไม่รู้เลยว่าแบบ I ส couldn't วนสนุก offer แห่ง much นี้มัน beyond แบบ my ว่า practical skills, so I ended up spending most of my time as a prop designer
and ดู doing เหมื a อน bit ไม่ of มีคน set มา design แต่ on มัน the ก็มี side. คนมาได้เนาะ Don't get me wrong, I do love building the set, but nothing satisfies me more than putting on my very own show. No wonder you only wrote director on the sign. Exactly. You're not doing a great job of convincing me that you're not a mind reader. By the way, could I ask you for your help with something? I'm having trouble finding the master script, and I'll need it shortly. The one you only just finished writing? You lost it already? Yeah. After I handed everyone their copies, I held on to my master copy while I was checking on everything around the theater. I must have dropped it somewhere. If it's not here, then it might be in the attic. These are the only two places I've been since I finished writing it. But, I still have some things to do to เดี๋ยว get ไป the หาให้ stage ไปหา ready. ให้ Would you two mind having a look for me? แค่นี้เอง No problem. We'll find it. 2 ที่ใช่ไหมเดี๋ยวห้องใต้หลังคาก่อน ก็คือกลับไปที่บ้านเมื่อกี้ใช่ปะเดี๋ยวอะไรอ่ะอ๋อคนละที่นี่หว่าสูงอะเดี๋ยวแล้วไปไงอ่ะเขาเมื่อกี้คือเขาให้มาตรงนี้มาหาน้องแล้วคือมันอยู่ข้างบนเหรอครับไปไงวะเนี่ยชิปละเดี๋ยวขอดูก่อนนะอ๋อนี่ไงโอเคไปรอยที่นี่แหละชัดเลยไหนดูซิ Whoa! Look at all these books! บนนู้น Now, where is the master script? บทละครน้องหยดน้ำสวัสดีครับรู้ไหมครับอยู่ไหน Sounds like a water droplet is on the second floor. Let's go have a look. หาอะไรอยู่อะจ็อก Wow. This is a lot of scripts. มีนี่ด้วยไอ้อะไรวะ Looks like the water droplet เรีย has กว่า been ไอ้ตัวที่มัน managing them ทำ for เอาไว้ the ทำเสียง director. ดังๆอ่ะจะได้ตัดคลิปง่ายอะไรเงี้ยตัดส่วนง่าย Most Cái of them chạc look like works in progress. ตัวคัดฉากอ่ะThen it should be the one that's finished. Okay, let's look for the thickest one and then check the ending. This is the only script that fits the bill. Plus, it looks pretty new. This must be the master script. เอาไปเลยไหม Let's go give it to Director Zosimos. แต่ง่ายสุดนะหยิบให้หมด อันไหนเอาก็โอเคอันไหนไม่เอาก็ Zosimos, we got your script. เอากลับไปให้เอากลับมาเก็บ Thank you. That's a huge help. I'm running out of time here. There's no way I'll be able to fix everything up perfectly. We may just have to wing it. Anyway, the stage is secondary. The performance is what really matters. Things can always go wrong on stage, but as long as the show goes on, it should be fine. You don't sound very confident in what you're saying. It's true. I realize now that a show is the art of the unknown. Even if you have the same actors performing on the same stage, the performance will be slightly different every time. Those subtle differences are what make each performance special. การแสดงสดก็อย่างเงี้ยแหละเนาะมันจะแตกต่างกันตลอดครับ Okay. นิดหน่อย One last request. Traveler, you can enter the preprints, yes? ๆ The truth ก็ is ใช่แหละ that my sets are composed entirely of preprints. First, I use materials to make the objects. Then I take those objects and turn them into the preprint. Now, of course, preprints are really meant for making objects to furnish the domain. So using objects to create preprints is, strictly speaking, the reverse of what this is intended for. But Edea said that if this is what I really want to do, she's not going to stand in my way. So that's what you meant earlier. Okay, well, what do you need us to do? I'd like the Traveler to go into the preprint set and help move props around during the performance. The reason is... ไปทำงานเบื้องหลังใช่ไหม Oh, Paimon gets it now.
If you're busy directing, moving the props, and operating all the อยากได้คน mechanisms, มาช่วย you แค่ never นั้นแหละ get the chance to watch the show. Yes, I know that จะได้ I'm ดู no เอง master playwright, but still. Even if it really is a half-baked script, with shoddy writing and moments of sheer ridiculousness, I'd still like to see it for myself. Just once. Hard to turn a guy down after a speech like that. Thank you. Genuinely, I'm so grateful. I'll go and inform the others. Then, as soon as you're ready, the show can begin. โอเคเราเข้าไปข้างในเนาะทีนี้ต้องทำไงอะ Long, long ago, there was a great thief. He lived in a land where the light did not shine, where all suffered in the darkness. People call me. Sorry, Kaya. Directly into the microphone, please. Otherwise, your voice'll, you know. Okay. ภาคเสียง They call me the Dagger Bandit, but no one sees that I rob the rich and give to the poor. เฮ้ย Here มัน in โร the บินฮูดเหรอ dark, evildoers run rampant in the shadows, while the good, honest folk stumble blindly on. จริงถ้าผม Just ภาคไปด้วยน่า trying จะดี to แต่ find ไม่ a มีแรง way through. ขออภัยครับแล้วไงต่อเรา As ขยับ the bandit brooded, suddenly the world was ลองดูไหม inexplicably changed as a single star appeared on the แต่มัน horizon ไปต่อเรื่ and อยๆเลยนะผมไม่ได้ flew กด across ให้ the มันไป sky. อัตโนมัตินะมัน Traveler, ไล่ไปเรื่อย stomp on that movement mechanism in front of you. เหยียบไม่เหยียบดวงดาวได้ขยับเปลี่ยนที่ไป A brief flash. แม้จะเพียง hit เพื่อ enough พริบตา to เดียว illuminate แต่ the แสงสว่าง world. นั้นกลับสาดส่องไปทั่วแผ่นดินเอาหายไปแล้วอะ If I can find the หาก source ฉัน of ตาม that หาแสง light, สว่างนั้นพ I บ can shine ฉัน it ย่อม into the ขับไล่ความ darkness. มืดมิดไปได้ และผู้คนก็จะไม่ต้องลำบาก เพราะถูกความมืดมิดบดบังอีกต่อไปผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่ตอนนี้ เดินไปละดึบเลยเราไปฉากต่อไปครับฉากถัดมาเป็นอันนี้ Without a moment จอ to มโจรไล่ spare, ตาม he set ทาง out to ดาว follow ตรงไป the ในทันที star's course. ดาวดวงนั้น All ยัง the คงมุ่งหน้า while, ไป the เรื่อย star kept moving ๆ และ through the เรื่อย sky. Traveler, the star kept moving through the sky. ๆรู้แล้วครับรู้แล้ว เอาติดโอ้ยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดวงดาวไปเรื่อยๆแล้วผ่านฉากมาแล้วดูซิจอมโจรเราจะพูดอะไรไหมไม่พูดอะไรเลยเดิน Looks like I have to go นึก through ไป the ถึงเลย desert. ว่ามันจะมาถึงทะเลทรายที่อัน This ตราย could แห่ง get นี้เลยนะ dangerous. If everything he'd heard ทะเล was ทราย to ตรงห be น้านั้น believed, มีเรื่องเล่าที่ the น่ากลัวมาก desert มาย ahead was a แต่จุด no ที่ man's ดาวตก land ไป filled with ทำให้ horrors. พื้นผิวเกิดการเปลี่ยน Worse แปลง still, the แม้เส้นทางจะ star เต็ม had ตาม landed ด้วยอันต in the ราย most แต่ยังไง difficult to เขา reach ก็ตัดสินใจทำไปแล้ว location, surrounded by sheer cliffs, but he was determined to press onward. I've come this far. ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วนะก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องถอยแล้วไปต่อครับ The dagger bandit trekked จอมโจร deep ฟัน into ฝ่า the อันตรายเข้า desert ไปในส่วน wasteland. ลึกของทะเลทราย But when he แต่สิ่ง finally ที่ปรากฏ arrived at กลาง his ทะเลทรายกลับไม่ destination, ใช่ดาวตก he แต่เป็นเด็ก found สาว not a ที่สวม fallen ชุด star, สีขาวคนหนึ่ง but a young girl dressed in white. How strange. น่าแปลกใจ I'm ยิ่งนัก positive this is where the star ฉันไล่ตามด landed. วงดาวมาจนถึงที่นี่ Young lady, เด็กสาวต do รง you นั้น know where the light has เธอรู้ไหม gone? ว่าแสงที่ชิบหายละอ่านไม่ทันต้องทำเสียงเด็กผู้หญิงปะทำยาก The อะ girl replied, เด็กคนนั้นก็พูดขึ้นว่า Traveler ผู้ from มาจากแดน afar, ไกล the แสง light สว่างที่ gives คุณ you ไล่ his ตามมา glory เป็นเปลวไฟ above ในขวดเท่านั้น but the แต่เว flame ลา has นี้ now ประ died, กายไฟมอด and ดับ its ไปแล้ว light is long แสงสว่าง gone. จึงหายไป Bottled flame? เปลวไฟในขวดอย่างนั้นเหรอ It was a ใช่แล้วล่ะ gift ข from วดนั้นมี another. คนให้มาน่ะ and so เด็กสาวเล่า the ความ girl began เป็น to มา tell ของ the ขวดให้ story จอมโจร of ฟัง how the bottle came into her possession. The girl hailed from a kingdom เดิม that ที sat แล้วเด็กสาว atop อยู่ the ในอาณาจักรที่ waterfalls. ตั้งอยู่บน But น้ำ when ต the ก reigning จนกระทั่ง dynasty ราช fell วงศ์ล่มส and ลาย a new one seized อำนาจถูก power, เปลี่ยนมือ she and เธอ her และพวก people พ้องต่างหนีกันไป fled คนละ for ทิศ their คนละทาง lives. A thick fog began to fill the air as she ระหว่าง made ที่ her หนี way นั้นป่า through ทึบ the เต็มไปด้วย forest, หมอกหนามที่พุ่ง and ขึ้นมาก็พ dense ยายามขัดขวาง thickets เธอไว้ tried to block her path.
There is a mechanism down ข้าง there ล่างมี that ก you ลไก can press to retract the thicket โอ board เคครับ below the เข้าใจ stage. แล้วครับเข้าใจแล้วโอเคครับไปฉากต่อไปครับ If I only had a ถ้าฉัน lamp มี to ตะ guide เกียง me และเดิน through ผ่าน this ป่าไป wretched ได้ forest, ฉันคงจะมีชีวิตรอดอยู่ then I นะ could survive. With scratches แขน covering และ her ฝ่าเท้า arms มี and รอยแผล legs, เต็มไปหมด the girl เด็กสาว pressed กัด through the ฟัน pain เดินทาง and ต่อ made ไป her way แม้ระหว่าง forward. ทางจะเต็มไปด้วยอันตราย The แต่ road เธอ ahead was arduous, แต่ยังไงเธอ but ก็ she ตัด was สินใจไปแล้ว determined to press onward. ให้ผม I've กด come this ใน far, เมื่อมาถึงที่ and นี่ I'm แล้ว not ก็ไม่มี about เหตุผล to ที่ต้อง turn ถอยแล้วล่ะ back now. นะครับ ไปต่อครับ ไปโอเคแล้วอันนี้ต้องกดยังไงวะเนี่ยมันดูขัดจังหวะดีเนาะ เราต้องมาทำอะไรใต้ฉากอย่างเงี้ยโอเคไปฉากต่อไปครับ But just as she was drawing เมื่อ near ใกล้ถึง her จุดหมาย destination, จู่ๆก็มี a พุ่มหนาม huge ขนาดใหญ่ stretch โผล่ of ขึ้นมาตรง thorns หน้า and brambles ความ suddenly สิ้นหวัง came อย่าง into รุนแรง view. ถาโถมเข้าสู่ใจเด็กสาว Despair set in and began to weigh on her heart. If only ถ้ามีใคร someone มาช่วย could ฉันที่ help นี่ me, ฉันยินดีจะมอบ I ทุก would อย่างให้ give เขาเป็นการตอบแทน anything เลย in ล่ะ return. The girl's heartfelt และแล้ว wish in ก็ได้ her มีผู้ได้ยิน moment of คำขอที่มาจากใจ desperation จริงของเด็ก did สาว not go unheard. Wait. There's no mechanism for the final thicket. Ugh, อ้าว I must have forgotten to check those boards. อ้าว According to the story, those thickets should be gone from the stage now, right? Yes, total oversight on my part. Ugh, what a pain. อ้าวไม่เป็นไรมันน่าจะเอาไปตัดแล้วไปแสดงมั้งไม่รู้อะ Catch. อะไรอะส่งจัมปี้ดัมปี้มาเลย Jumpy Dumpty. ระเบิดสุดยอดครับ The girl's heartfelt wish did not go แล้วก็ unheard ได้ยินเสียง for คำที่ a คำขอที่จริงใจของเด็กสาว who จัม was ปี้ดัม passing ปี้ by ที่เดินทางผ่านมา helped to clear a ช่วย path เปิดทาง forward. ให้กับเธอ Oh, thank you, Jumpy ขอบคุณมาก Dumpty. นะจัมปี้ดัมปี้เฮ้ย ได้เหรออย่างเงี้ยต้นสดเลยแล้วเนี่ย And so the girl เด็ continued กสาว her เดินลึก journey เข้าไปในป่า deeper ทึบ into the ที่นั่นไม่ forest. มีตะเกียงสว่างไสวย But what she found แต่ there กลับ was มีแม่มด not a สีเพลิง lamp, รออยู่ but a mage glowing with fire. So, just to clarify, it was supposed to be the mage who helped burn a path through the thicket. Save it for the end, อ่าฮะ man. The mage took แม่ pity ม on ด the รู้สึก girl เห็นใจใน and ชะตากรรม handed ของ her เด็ก a สาว bottle. จึงมอบขวดที่ไม่ทันเว้ย จากนั้น The mage แม่ began มด to ก็ tell the story เล่าความเป็น of มา how ของ the ขวดให้เด็ก bottle สาวฟัง came into her possession. ตัด The ฉากกลับ fiery มาปะ mage had an แม่มด adventurous สีเพลิง spirit เป็นคน and ร่า enjoyed เริง taking ชอบเดินทาง long ไกล journeys ขณะกำลังพัก on อยู่ one ที่ such โอเอซิส journey. เธอ While เก็บ taking ขวดแสน rest สวย in ใบ an หนึ่งได้จาก oasis, ริมทะเลสาบ she found ที่ a มีลักษณะคล้ายกับ beautiful พระจันทร์ bottle เสี้ยว by a crescent-shaped lake. Klee, quick, get in the light. มันจะสั่นได้ She was an extraordinary แม่ม mage. ดสีเพลิง With the คือแม่มด power ที่ to เก่ง grant กาจที่ people สามารถ their ทำให้ความ wishes. ปรารถนากลายเป็น She จริงได้ turned the bottle และเธอ into ก็ a เปลี่ยน thing ขวดใบนั้น of ให้กลายเป็นขวด equally ที่ไม่ธรรมดา extraordinary power. But the only เพียง place แต่ความปรารถ that นา it could make จะกลายเป็น wishes จริง come ได้ true เฉพาะในขวดเท่านั้น was inside of the bottle. Oh me, oh my, look at this wonderful bottle of mine. It could make a fine toy. ลืม But ภาคเสียงกรี there's โทษ still a sojourner's home. The fiery แม่ mage มดสีเพ blew ลิง into the เป่าลม bottle, ใส่ขวด allowing เปลี่ยนมัน it ให้ to กลายเป็น grant สิ่งที่ one สามารถทำให้ความ single ปรารถนา wish ภายนอกขวด outside เป็น its จริงได้ glass หนึ่งครั้ง walls. เฮ้ย ครั้งหนึ่งว่ะเราสั่นได้ปะ Oh, am I supposed to blow into it? Wow, it lit up. A flame was มีแสง kindled ไฟ within ส the ว่างขึ้น bottle, จาก and ภาย it ในข began วด to glow a มันกลายเป็น fiery ขวดที่ red, มีสีแดง just เพลิง like the mage เหมือนแม่มดไป herself. แล้ว โอ้ฮะ After the mage finished แม่มด telling สี her เพลิง story, เล่าจบ she ก็ทิ้งขวดสี disappeared, เพลิงทิ้งไว้แล้วก็หาย leaving ตัวไป only the bottle behind. A magic ที่ bottle แท้ that เป็น can ขวดที่ grant ทำให้ความปรารถนากลาย wishes. เป็นจริงได้นี่เอง And I wish to งั้น leave ฉัน this อยากจะออกไป place จากที่ and นี่ go ไปยังที่ somewhere ที่ไม่มี where ใคร no หา one เจอ will ever find me again. เฮ้ยจะดีเหรอ And then แล้วยัง the ไงต่อ bottle seemed to softly inquire. ขวดนั้นตอบกลับมา แล้วยังไงต่อ I don't know. ฉันก็ไม่รู้เหมื The อนกันนะ flame in the bottle เปลว faded ไฟในขวด as มอ the ดดับ girl's ลง single wish ค was วามปรารถนา granted, เพียงครั้งเดียวของเด็กสาว and กลาย she เป็นจริง found แล้ว herself in the เธอ middle สุขส่ง of ไป the อยู่กลาง desert, ทะเลทรายที่ไม่มีใคร far เข้า away, ไปใกล้ได้ where no one could ever find her.
อ้าวเรามีโจรไปเจอได้ไงวะ When the dagger bandit listened to เมื่อ her จอมโจร story, ได้ฟังเรื่องราวทั้งหม he ดก็รู้สึก sighed ผิ in ดหวัง disappointment that ขณะ the ขวดใบ flame นั้น with สูญ the เสีย power เปลว to ไฟที่ grant สามารถทำให้ wishes ความปรารถนาภายนอก outside ข of วด the กลายเป็น bottle จริง had ได้ไปแล้ว already died. But this doesn't แปลก make จังเลยนะ sense. ถ้าเป้าของฉันเป็นจริงแล้ว ที่นี่ควรจะไม่มีใครมาหาเจอสิ Nobody should have been able to find me here. นั่นดิ Maybe they shouldn't. ทะเลทรายอันตรายมากก็จริงอะนะ แต่ฉันพร้อมที่จะฝ่าฟันความ But ยาก I was ลำบากจนมาถึงที่ determined นี่ได้ to ในที่ make สุด it, no matter what. Then take this งั้น bottle คุณก็เอา with ขวด you ใบนี้ for ไป your เถอะ มันอาจจะ trouble. ทำให้ความปรารถนาของคุณกลายเป็นจริง It ก็ may be ได้ able to แต่ grant น่าเสีย you ดาย your ที่ทำให้เป็น wish. จริงได้แค่ในขว Though ดเท่านั้นนะ sadly, only within the confines of the bottle itself. All I wish for is Gan- light. ฉันขอให้แสงสว่าง Honoring the bandit's request, the girl wished for light inside the bottle, and sure enough, it lit up. They ขวดสว่าง found ครับ that while the พวกเขา light พบ was ว่า only แม้แสงสว่างจะเกิด generated ขึ้นภายในขวด within, เท่านั้น แต่มัน it กลับ could ส่องแสง nonetheless shine ทะ through ลุ the ขวดออก glass มายัง and ที่ reach ต่างๆบนโลก anywhere นี้ได้ in the ว้าว outside world. Even though it doesn't แม้ burn ว่า as จะไม่เจิดจ้า brilliantly เท่า as กับ the แสง light ไฟ that ก่อนหน้า shone นี้อะนะ before, แต่มันก็เป็นแสง this ส is ว่างที่น่า still ทึ่ง an มากเลย extraordinary light. What will you do after I ถ้าฉัน take เอา the ขวดนี้ไป bottle? ด้วย เธอจะทำยังไงต่อล่ะ I don't know. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Maybe you should come back with ถ้า me. งั้นเธอก็กลับไปกับฉันสิ With no reason อี to กสาวไม่มีเหตุผล refuse, ที่ต้องปฏิเส the ธ girl จึงตาม accompanied จอ the มโจร dagger กลับไปยัง bandit อาณาจักร back ที่ to ไร้ the แสงสว่าง land where the light did พวก not เขานำแสงส shine. ว่างมาสู่ที่นั่น They brought light และ to ทำให้ that ความมืดมิด place, ถูกขับไล่ไป and the darkness was dispersed, and they lived happily นับตั้งแต่นั้นมา ever after พวกเขาจึงใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข อ้าว จบแล้วเหรออ๋อแล้วโคโคมิไง ไม่มีบท And we're done. ไพมอนก็ไม่มีบท Doing pretty เรา well. เราไปช่วยงาน เฮ้ย เจอคลีใส่ชุดแล้ว น่ารักมาก เราซื้อมาแล้วครับ โอ้เปล่งประกาย I felt like I really was the fiery mage. Wow, great costume, Glee. ชุ As ด soon as สวยเนี่ย Paimon saw your shadow, she thought straight away, what a cute hat. เหมาะมากเลยครับ Glee loves it. Thanks, Mr. Zosimos. Oh, wait, no, I mean, Mr. Director. Mr. Director? Huh, no one's ever called me that before. เอ้า Thank you. เรียก My ดีเลก dear เตอร์ little ไม่มีใคร mate. เคยเรียกดีเลกเตอร์ Thank เลย you เหรอ so ทำไมวะ much. งง Oh, I'm so happy. Miss Dia said that she tailored it a little bit so it would fit me. But you were the one who designed and made it. You're amazing. คนดีไซน์ชุดเหรอ Yeah, that's amazing. And it sounds like Adia did a great job too. It was nothing really. Just one of those, oh no, whatever shall I wear to the ball moments. Sewing comes in handy at times like that. โอเค Sewing is an art in its own right. You're more talented than you give yourself credit for, Idia. Really? Oh, I'm just gonna go for a second. Please, chat amongst yourselves. เขิน She gets embarrassed so easily. She really can't handle being in the spotlight. Idia's a sensitive person and doesn't have a whole lot of self-confidence. I hope all the excitement hasn't brought her to tears. Oh, I'm a little worried. ไม่เป็นไรหรอกมั้ง Don't worry. I'll go make sure she's okay. I'll see you all later. โอเค มีโคโคมิไปดูแล้วครับ So, what did you all think of the play? Any thoughts? Huh? Uh-oh. Time to get serious. Now, are you sure you want to hear what we really think? Oh, absolutely. I had the courage to ask, didn't I? งั้น So, don't จัด mince เต็ม your เลย words. นะครับ Go ahead. ขอวิจารณ์แบบจัดเต็มนะ I can take it. Okay, Paimon will go first. So, the dialogue at the beginning was pretty good, but it ran out of steam as the story went on. Paimon could tell that you ran out of โดน inspiration โดน somewhere จัด along เต็ม the way. ตอนช่วงหลังมัน Characters มัน were honestly a ง่ายไป little อ่ะ bit ridiculous. Paimon didn't get what you were trying to do. The moment anyone started to show any kind of substance, suddenly the scene was over.
Yes, all very good points, Paimon. I would add that in its attempt to pay tribute to the series 1,000 Nights, all semblance of a coherent was sacrificed. Plus, I do have to penalize you for the issues with the props. โดน Miss Adia, ยับเลย what are you doing back here? Oh, you know, I return like the tide when people start discussing something important. Huh. Especially when it has to do with criticizing my show. But there was one thing I liked about it. Just one, mind you. The story had a good ending. You think so? I thought I was letting him off lightly. Adia, could I borrow you for a moment? Oh, sure. Excuse me for a moment. Back to you, Paimon. Keep up the good criticism. Okay, in that case, Paimon did have one other complaint. มี Let's อีก hear it. Taking criticism on the chin is all part of แต่เริ่ม being a เครียดแล้ว director. อันนี้คือเริ่มเครียดแล้ว Wrong. The girl's motives were clear and simple the whole way through. It was kinda jarring when all she had to say was, I don't know. And doesn't anyone else find it weird how her whole community was on the run, but she was only looking out for herself the whole time? ตอบตกลงง่ายเกิน I'm fine. I'm not going to improve without feedback. I also learned a lot this time with the chance to be off stage. To be honest, it was a dream come true. What a great attitude. You don't seem upset at all by our comments. I wouldn't say I'm completely unaffected, but you're only speaking the truth. They're all very valid points. Still, now that Paimon thinks about it, you did finish the script in a bit of a rush. Maybe we were being a little too hard on you. That's perfectly fine. Nothing is as important to me as my work on the stage. We all use our imaginations when we're kids, right? I used to play with dolls and my own cardboard cutouts by the light of an oil lamp. The shadows would come to life and dance on the walls. I never got tired of it. Fast forward to now, and in many ways, I'm still that same little kid, lying on his bed, making sound effects. And I get the same joy from running a show now as I did in my little bedroom theater. Of course, a director can accomplish nothing without a cast and crew. So on that note, I want you to all know that I am eternally grateful to each and every one of you. Hey, don't mention it. We had a blast. Okay, here, take this. Your component, as promised. ได้แล้วครับ ชิ้นส่วนฮะ It's the bottle from the show. เป็น The ตะ one เกียง that lit up when คือ I เอาจริงนะ blew into ไอ it. ของแต่ละอย่างมันดูไม่เห็นเกี่ยวข้องอะไรกับ That's right. การซ่อมเลยวะ Can you guess the secret behind why it lights up? Oh, maybe there's an invisible fairy inside that opens its eyes when you blow into it. Bingo! You guessed it. That should do the trick. Oh, wait, this needs tightening up a little. Hold on, this will only take a second. This outfit's more fashionable than I imagined. Excuse me, everyone. Do you have a moment? Especially you, Zosimos. Idia wants to do a little something for you. She says it'll be a dream come true. A dream come true? Yes. She said that as useless as she is, she wants to do something for you as the first person to have heard of your dream of being a director. Her words, not mine. I'd have to disagree, though. I have never thought of Idia as a useless person. How is this suddenly about me? If everybody เปลี่ยน is เรื่อง ready, วายเปลี่ยนเรื่อ then งวาย I'd like to invite tonight's male lead to take the stage. Ta-da! เอาว่ะ มีชุดหนึ่งครับมันชุดตีมซูเมรุเลยนะเนี่ยชุดเนี้ย Cool! Kaya's turned into the real Dagger Bandit! How is me changing outfits supposed to make the director's day? It's just a prototype costume. Is he that easy to please? Don't be silly.
If I know our director, nothing will make him happier than to see his ideas brought to life by the right actor. Well, then I'm happy to oblige. Who am I to argue with the star of the show? Zosimos drew up countless designs and made a few prototypes before landing on this one. It just needed some tailoring to fit properly, so I made a few stitches here and there. I hope the result isn't a disappointment. Oh, it's perfect. Idea, I'm... Oh, I'm so touched. Thank you all. You've made me happier than I ever ขนาด thought I นั้นเลย could นะ be. How are you doing? Recovered? Oh, I'm good. Thank you again, Idea. Oh, please, don't mention it. Well, now that we have the final component, it's time to say goodbye for now. Let's head to the core of the Valuria Mirage and get this place fixed up. Can I keep wearing my costume? ได้แหละ Please do. มั้ง By all means. Both of you can keep your costumes. It seems only fair. แต่ทำไมเราต้องจ่ายตังค์เพื่อซื้อวะ Wearing yours too. It looks amazing. I agree with our mage. I'm sure it's not every day you get to play such an unforgettable character. Sure. I think I can be a bandit for a little longer. Bye-bye, Mr. Director. Take care, my dear friends. โอเค ก็ได้ชิ้นส่วนสุดท้ายมานะครับทีนี้เราต้องไปซ่อมแล้วล่ะใช่ไหมซ่อมยังไงอะเอาจริงนะผมรู้สึกว่าแต่ละที่ที่เขาให้ไปมันไกลไกลไม่รู้มันมีวิธีเดินทางที่ดีกว่านี้หรือเปล่าแต่นั่นแหละเก็บของเก็บไม่ได้ด้วยโอ้ปิงครับดูปิง999ดีนะไม่ไลฟ์น่าจะเละไปแล้วแต่ไม่แน่นะปิงมันไม่เกี่ยวกับค่าดาวน์โหลดอัพโหลดเนาะแต่ผมว่าทางที่ดีก็มาเป็นคลิปแหละแต่บางเกมอะผมว่ามันต้องเป็นหรือบางไม่ใช่บางเกมบางช่วงบางอะไรเงี้ยมันต้องเป็นไลฟ์อะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมี Human Fall Flat ด้วยนะครับน่าจะเดือนหน้าเนาะก็มาเป็นคลิปได้ครับอันนั้นก็น่าเป็นคลิปได้สนุกดีแล้วก็จริงก็มาไม่รู้กันวะโอเคอันนี้เขามากันแล้วครับ Yes. แล้วเลสซิกอยู่ไหน Idea had the water droplet send us a message just as the show was coming to an end. So we came back here to wait for you. How is Lessig doing? เลสซิกทำอะไร He อยู่ finished all the maintenance work, but it took a lot out of him. อ่ะ He's now ไป fast นอนซะ asleep ละ in his room. โอเค Oh, I feel a little guilty. Consider it his atonement. It's only fair that he had to do something constructive before being able to sleep soundly. Seriously, don't waste your concern on him. If you say so. Okay, without further ado, let's go and fix the domain. Isn't this where we first met Water Droplet? Correct. The core of the Valuria Mirage is the largest streaming projector of all, and this domain is one gigantic preprint. Whoa, so everything we've seen is created by this? That's incredible. So to fix it, same process as usual, right? Do we need to use the preprint? Exactly. Well done. You catch on quick. It's hard to forget after doing it so many times now. Let's get going. This is the final step. ไหนจะบอกนะว่าแค่โยนเข้าไปรวมๆกันเดี๋ยว The hub ผมขอ consists เกิด of these ผมขอเกิด components. อะไรวะเผลอ All ก you ด need to do is กด place ทำ them ไม onto อะ the foundation in the right shape. ไหน The right shape? อ๋อ But ไม้ทุก we've never ที่ seen what it looks like. อ๋อ Oh, don't มอง worry ไว้ด้าน about บน it. ใช่ไหม Close enough will do. As long as it can spin, it'll be fine. อันนี้เหรอชิบหายละแล้วเราไม่รู้จริงๆนะว่ามันถูกหรือเปล่า Ugh. วางไปก่อนแล้วกันครับ
ชือกมันจากนี้เหรอวะมันดูไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนะผมว่าชิ้นล่างอ่ะต้องเป็นอันนี้ปะแล้วก็ชิ้นกลางน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่คืออย่างมั่วเลยนะใช่เหรอ I wonder what's inside this package. No. No peeking at my customer's ไม่ stuff. ใช่ มันต้องให้มันต่อกันใช่ไหมอาจจะอย่างนี้หรือเปล่าใช่ มันโคตรมั่วเลยวะเอาอะไรมาต่อกันวะเนี่ยได้ไปตัวเนี้ย But why isn't it turning? The components are back in the core, and the hub is restored to its proper shape again. That's all we needed to do. Like any wound, it just needs time to heal. It'll probably just start turning again one day in the middle of the night when no one's looking. Really? I thought that with your special abilities, you could get it turning again right away. What? Huh? All of us are dying to see it. Not just how the domain looks when it's fixed, but also Edea and her element. I want to see Edea using her magic powers too. I bet they're super awesome. What are you guys talking about? And how is Clean on this, but Paimon isn't? ว่ะ They're referring to our mascot's true form. As I've said all along, there's much more to Edea than she gives herself credit for. She has a very special power. Though, I think some of us have sensed that already. Did you notice right away, General? I only found out when I was chatting with Eula. So our general was the first to notice. It seems like she's more perceptive than she lets on. I'd say the same about you, Kaya. What the? All of you? No? ขออภัยครับ I mean, I wasn't trying to hide anything from you, I promise. It's just, for people who stumble upon this place by accident, I think my current form is more approachable than my true one. I don't want people to get scared when they see me. ไหน What? What is it? And whatever it is, how the heck does everyone know about it? ใครมันไม่รู้ Well, for one thing, I sensed elemental energy in the residents here, but none of them have visions. Then my mind started to wander as I was reading a storybook, and suddenly, I had a thought. Since hydro-eidolons can change into any form, คนทุกคนทั้งสีผมเหมือนกันหมด human form. เลยก็ You ตา hit เหมือน the นึง nail on the head. All right. In that case, please allow me to introduce myself once more. ว่ามา Oh. I am an Oceanid who was exiled here when the former Hydro Archon passed away. My name is Edea. เป็นโอเชียนิดนะครับ ไม่แปลกใจเลยแต่เรา Wow, Edea, you're so เราไปต่อย pretty. ตีเพื่อนเขามาเยอะกันนะ Now that I'm in my true form, I suddenly feel a little embarrassed talking to you all. แต่ทำไมตัวที่เราต้องไปตี You เอา look ของ stunning. ดู aggressive จังวะ You should be flaunting this look at every opportunity. Oh, come Con on, อื่น I'm too shy. คือเราไม่เท่าไหร่ไงเราเจออะไรแบบนี้มาเยอะแต่คนปกติเขาจะ So does ตกใจ this ว่า mean เป็น that มอนเตอร์ all อะไร the เงี้ย people we met in here are actually... I'm guessing that the human counterparts to these hydro alter egos are long gone. That's right. When they wanted to leave, I took them to the edge of the desert. เหมือนก๊อป The components personality are ไว้ in เฉย fact gifts that they gave เขา to อ me อกไปก็ before ปล่อย they left. ไปปล่อยกลับไปแล้วก็เหมือน But I'm always curious มาสร้างเป็น about ตัว what คน brings เพื่อ people มาทำงาน here. เพิ่ม So I used the streaming projector to bring their wishes to life. The power to grant wishes, but only within the confines of the bottle. ก็คือในนี้แหละ Exactly. It's a truly ไม่แปลกเลยที่ทำไม extraordinary ทุกคน light. ผมสีฟ้าเหมือนกัน Just หมดแล้วตา realized เรืองแสง something. When the components fell from the core, it appeared as if they had returned to their respective owners. But actually, it was after the components landed where they did
that their owners and the things associated with them ก็ว่าอยู่ทำไม evolves มันถึง around ไป them to form แต่ the ละดินแดน different zones. So now that the components have been retrieved, does that mean that all those things are gone? Don't worry, they'll be quite safe. As long as I remember them, they'll never disappear. However much we might criticize each other or get into scuffles, in this mirage, they will always be my friends. ตีกันเอง หมายถึง3 คนพี่น้อง3 คนนั่นนะ Choo-choo cart and hanging out with Mr. Director? I'll never forget them either. Me neither. I'll always remember my adventures in this fantasy land. Very good. But it's probably time I set this wheel in motion. This one's all yours, Adia, our magical mascot. จะไปรู้จักกับ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงสั่นๆนิดนึงแล้วไปรู้จักกับอลิซได้ไงวะผมนึกว่าเป็นแบบคนที่สร้างเป็นแม่มดเหมือนกันนะแบบว่าแต่ไม่ใช่วะโอเชียนิสเฉยเลยแต่เขาปูทางไปสู่เมืองถัดไปหรือเปล่าเขาพูดว่าเขาจากมาเพราะว่าเทพน้ำคนก่อนสิ้นชีพไปนี่อะไรอ่ะไม่ได้หรอ Huh? That's strange. Nothing happened. Has it lost some power because of the incident? อ๋อ Oh, crumbs. Not now. Not right off the back of everyone putting me on a pedestal and me acting like this is going to be โดนจ้องแล้วSomeone get me a bottle. พูดเหมือนเดิมเลย Hiding myself away. ไปซ่อนสัก100 ปี You're already in a bottle. What now? นี่ This พา is the only way. Now I'll ใครวะ never ที่ be able เป็ to น show you how แบบ the นี้เหมือนกันมา Valerian คุยด้วย Mirage is ที่อยู่กับเราตอน supposed เนี้ย to look. จำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ Hold on. I have an idea. Yes, General Sangonomiya. I'm all ears. If it's okay with you, would you let me borrow the Shinro casket from the domain's core? กล่องลวงตาเหรอ Ah, the Shinro casket. That sounds familiar. 1 second. Here. Is this it? อันนี้ Wow! A huge shell! It's the relic that Kokomi mentioned earlier! So this is where it's been hiding! It was once a ritual vessel used for making offerings in the Moun Shrine. It's made from the remains of a yokai called the Shinkiro, and it can listen to the wishes of those who come to pray to build up Shinki, which gives it its power. Several centuries ago, the relic was lost when the last prefect of Yashiori died in battle. Its final resting place was unknown. The pearl that goes with it should be able to sense the casket's location. But when, unbeknownst to anyone at the time, the casket disappeared inside the core of the Valerian Mirage, the pearl's light died out. Huh? How come? Well, imagine it was a sound instead of light. If the room is too big, you can't hear anything from outside the door, can you? Oh, I get it now. The shell must have been having too เดี๋ยว much fun one ไม่ใช่ day คลีอันนั้น and got locked in the solitary confinement room. I understand now too. The core has been wearing out recently. That's why you were able to follow the pearl all the way here. อ๋อลองใช้ดู Back to the story. Without the offerings at the shrine, this vessel quickly loses its power. Yet countless people who have visited this domain brought their wishes with them and left a small piece of themselves behind along with their gifts. These have the same effect as the offerings at the shrine. Wow! I never knew this thing was so powerful. It is. Powerful enough to help you repair the Valerian Mirage with any luck. But what do I do with it? It's simple. We just need to awaken it by telling it what we wish for. For example, my name is Sangonomiya Kokomi, the divine priestess of Watatsumi Island. And my wish is to use my critical thinking and strategic planning skills
to bring a little more joy into the lives of my fellow Watatsumi Islanders, as well as the lives of everyone I cherish. Itia, what do you wish for? Me? My wish is that all those who have sojourned to the Valurian Mirage in the past will achieve what they truly wish for, not just in this domain, but out there, too. Even though I know full well that trying to build a railway in the outside world is just a pipe dream, and that Maimuna will probably just go back to being a scholar. And I know that Zosimos has a lot of improving to do as a playwright. It's going to be tough for him back in Fontaine. Chasing your dreams is hard work. Despite all of that, I still hope that somehow, someday, they will achieve their dreams. Okay, the combined power of our hopes and dreams is at your disposal. Look! The wheel's been fixed! Come on, hurry! เมื่อกี้ไงที่แบบว่า Itia, you're back to normal. กลับมาแบบเดิม เดี๋ยว normal เป็นยังไงวะ Everyone's praise and curious questions went to my head. I said so many things I'm so ashamed of, and คือคนที่เคยเข้ามาพวกนั้นค่อนข้างกี่คนนะ5 คนใช่ไหมที่เขากลับออกไปแล้ว เขาไม่ได้มีผมสีฟ้า Yours was a ผม noble ก็ว่า wish. แปลกๆทำไมทุกคนเป็นผมสีฟ้าตาเหลืองแสงสีฟ้าหมดเลยนะเขามาสร้างใหม่เป็นเรียกว่าเหมือนเป็นร่างก๊อปปี้อยู่ที่นี่แล้วแบบ Friends like that too. ใช้ผมสีฟ้า Other เฉยเลย people's hopes and dreams are what motivate them. They'll work tirelessly just to see them smile. If you ask me, that's one of the most noble things a person can aspire to. please, no more praise. I'm really not comfortable with it. It makes me feel so ashamed. Someone like me doesn't deserve so many people's praise. It's like I'm dreaming. Well, at least the domain is fixed now, and all the components are back in place. What's the matter, Klee? คลีเป็นไร I suddenly have loads and loads of more wishes. I want to ride the choo-choo car again and look down from up on top of the big wheel. Is there a way to get up on top of the wheel, Itia? ไปได้ไหม There is a way, but there's only space for a very few people. That's okay. เอาไว้ซ่อม I บำรุง can ดี go กว่า up by myself. But it'd be more fun with Mr. Honorary Knight. ไป I
พาน้องขึ้นไปเล่นข้างบนหน่อย It's so high. What happens if we fall off? ก็ไพมอนบินได้ไม่เป็นไรหรอก Yeah, but Paimon's เอ้ยก็มีไกลเดอร์ไง for you. Don't worry, I'll be there to make sure no one falls off. I haven't been up there in a long time myself. ทุกคนภาคคนเดียวกันใช่ไหมแค่แบบตอนเป็นโอเชียนิตคือใส่เอฟเฟกต์เสียงให้มันเหมือนโอเชียนิตแล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะคือเขาให้ขึ้นไปข้างบนอ๋อขึ้นจากตรงนี้ได้มั้งยังไงดีวะทางนี้เหรอลองดูแล้วครับอ่ะเดี๋ยวทำไมไม่เป็นกล่องอ่ะผมทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยคือแบบโคตรดีเลยนะโอเคยังไงต่อวะจริงๆมันไม่ได้ขึ้นทางนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาน่าจะมีทางนี่ไงไม่ต้องปีนครับแหมเกือบต้องปีนละนี่เอ้ยมีกล่องให้ด้วยเก็บเลยดีไหมเก็บก่อนดีกว่ากล่องนี้มันอยู่สูงเก็บขึ้นมาใหม่มันต้องไปอ๋อเรารอมันมาใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวนะจะมาตรงนี้เนาะต้องทำเป็นเหมือนเป็นเนี่ยเลยไอชิงช้าสวรรค์นะ Forest View อะแบบว่ามีกระเช้าอยู่ใช่ไหมเราเข้ากระเช้าได้ใช่ไหมล่ะใช่ป่าวะ ถ้าเข้าไม่ได้ขึ้นมาไงมันจะตีขึ้นมาใช่ไหมเรารอไหมรอกันขึ้นมาโพซิชันมันดีไหมเนี่ยโอเคเกือบโอเคมันก็เป็นสถานที่ที่ให้ขึ้นได้นะเนาะโหแล้วสูงมากเลยอะที่เห็นเป็นทะเลทรายนี่คือด้านนอกหรือเปล่าเป็นจุดถ่ายรูปที่ดีนะครับสำหรับสายถ่ายรูปนะซึ่งไม่ใช่ผมนะครับ Sure thing. จริงมันเอาคนขึ้นมาเยอะต่อรอบไม่ได้ใช่ไหมหมายถึงว่าต่อกระเช้าหรือเปล่าอันนี้เรามี4ใช่ไหมมีถ้าไปกระเช้าอื่นก็ได้ไม่ใช่หรอคนอื่นอาจจะไม่ได้ขึ้นไปพร้อมกันแต่ว่าก็ได้ขึ้นมาเหมือนกันอ๋อว้าว Whenever people have to leave this domain, I like to come up here and spend some time alone after I've seen them out. They're always overjoyed when they first arrive and start bringing their imaginations to life. But once they realize that they can't take anything home with them, they get upset. Some of them can't bear to leave. Others regret ever setting foot in this place. Do you ever get sad, Idia? I feel lonely at times, but not sad. แล้วเดี๋ยวนะพอเราออกไปเขาจะสร้างมีของเราออกมาด้วยป่ะเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะได้คนช่วยเยอะเลยนะเนี่ยBefore they left, they asked me to make replicas of themselves using hydro-eidolons. Then they tasked these replicas with maintaining everything they built here, as if this was their way of keeping their dreams alive. That's beautiful. ขอให้สร้างมิมิกออกมาเอง I don't know how they're faring in the outside world, but just the ไม่รู้หน้าขนาดไหน thought แล้ว that ไม่ one รู้ว่า day พวกนั้นนี่ they might เป็นยังไงกัน achieve บ้างแล้ว their ครับ dreams and live on the เฮ้ยผม outside อยากให้ just มัน as มี their แบบว่าพอจบ counterparts อยู่ do ใน in นี้ใช่ไหม here. ให้เราไปหาคนพวกนั้น That's แต่ enough ผมว่า to ไม่มี make แน่เล me ย happy. It feels like I'm here waiting for them in the เฮ้ future, ยที่ฉากเราเลื่อนไปด้วย where เนี่ย they've achieved everything they wanted. Really? I just think that every dream, every wish is like a flame in a bottle. Whether someone is still working towards their dream or living it already, as long as whenever they think back to that spark of light within them, it still makes them smile fondly. That's all it takes. Well, I feel super happy right now. Then I guess I finally paid Alice back after all these years. Funny to think I've been in the middle of a desert this whole ไป time. เจออลิซได้ยังไง It's just วะ a อย่างง giant ง muddy เลยเนี่ย swamp to me. Time for Paimon to give you a nickname.
Mud Fairy! Watch out for Idea the Mud Fairy! ให้ตายเถอะ How dare you mock me? Roar! I'll gobble you up in one mouthful! Oh, I'm still embarrassed to have shown you my uglier side, but I'm glad the Valorium Mirage is up and running again. This place is going to be bustling with activity again soon enough. I hope you'll take some time to enjoy yourselves. ไม่เอาไปเปิดให้คนเข้ามาYep, I want to get everyone together for one last ride on the choo-choo cart. จบแล้วนะครับสำหรับเควสนะครับในส่วนที่3ส่วนสุดท้ายเนาะก็คือไปเก็บชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วก็มาซ่อมนะครับเรียกได้ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่สนุกดีนะครับเป็นไม่รู้จะพูดยังไงวะแต่มันก็ทิ้งปมไว้นิดๆหน่อยๆเนาะแบบว่าเขาไปรู้จักกับอลิสได้ยังไงแล้วก็ทำไมถึงออกมานะครับเพราะผมจำไม่ผิดโอเชียนิตเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเมืองน้ำใช่ไหมหลายตัวก็ออกมานะครับก็ไม่รู้ออกมาทำไมกันเนาะนี่เนี่ยตัวเนี้ยเอนโดล่าเนี่ยอยากให้แบบใช่ไหมมันเป็นเอนโดล่าเขาก็เป็นพูดน้ำเหมือนกันใช่ไหมถ้าให้มาเจอถ้าให้มาเจอกันนี้จะเป็นยังไงจะคุยกันไหมเอนโดล่าคุยได้ใช่ไหมผมจำไม่ผิดพูดได้พูดรู้เรื่องหรือเปล่าผมขอเช็คนิดนึงนะครับมันอยู่ในไหนวัสดุไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรอเหมือนจะไม่มีนะโอเคงั้นไม่เป็นไรครับก็คลิปนี้ประมาณชั่วโมง10 นาทีนะครับผมอาจจะไม่ตัดนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าไม่ตัดก็คือลงได้เลยประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับมาเล่นอีเวนต์นะครับซึ่งผมน่าจะอัดพรุ่งนี้ไม่ก็มะรืนนี้แล้วก็เก็บเควสโลกนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ